Cada noche, en el umbral más profundo que separa la oscuridad de la promesa, el mundo contenía el aliento. Bajo el dosel interminable de estrellas moribundas, el silencio era casi palpable. Una vasta quietud que aguardaba un toque, una señal, el primer suspiro de la renovación. En ese instante suspendido, cuando la noche había agotado su dominio y el día aún era un susurro distante, una presencia etérea comenzaba a tejerse en el lejano oriente. Una luz tan antigua como el propio tiempo, tan inevitable como el destino. Era Ios, la diosa primordial de la aurora, conocida también como Aurora entre los mortales romanos, la encarnación misma del amanecer. Sus alas, no de plumas corrientes, sino de pura luz condensada, pulsaban con un resplandor que variaba desde el plata nacarado hasta el oro líquido, dispersando perlas de rocío estrellado con cada aleteo. Su cabellera, una cascada viva de tonos cambiantes que danzaban entre el dorado más radiante y el rosado más suave, enmarcaba un rostro de serena belleza, forjado por la eternidad y la vigilia de incontables amaneceres. Con una gracia que desafiaba la gravedad y el tiempo, Ios se elevaba sobre el horizonte. Era el momento de su sagrado deber, el ritual ancestral que nadie, ni siquiera los dioses del Olimpo, podía ignorar. Extendiéndose hacia el velo opaco que cubría el mundo, sus célebres dedos rosados se desplegaron, delicados pero implacables. No eran simples apéndices, sino conductores de la primera luz, pinceles cósmicos que pintaban el lienzo del cielo, rompiendo la tiranía de la noche con cada toque. Con el roce de su piel translúcida, las inmensas puertas de los cielos, veladas por la oscuridad, comenzaban a ceder. No había cerrojo ni barrera que resistiera a su voluntad. Con cada trazo de sus dedos luminosos, Ios no solo abría el camino, sino que infundía esperanza en el corazón del universo, recordándole que después de cada oscuridad, sin importar cuán densa fuera, la luz siempre regresaría. Era la promesa que su existencia garantizaba, la primera hebra del día que anunciaba la ascensión inminente de su hermano, Helios. Y así, con la noche disipada, como un sueño olvidado, el hermano de Ios, Helios, sentía la llamada desde el horizonte, donde los primeros rubores del amanecer apenas se atrevían a pintar el cielo. El poderoso dios Sol comenzaba su propia ascensión. Su carro, tirado por corceles de fuego, se preparaba para su inexorable viaje a través de la bóveda celeste, una senda eterna que Ios, con sus dedos rosados, había despejado para él. La promesa del día se había cumplido, y el mundo, despertando del letargo, recibía el calor y la luz que marcaban el inicio de otra jornada. Pero Ios era mucho más que la mera heraldo de su ardiente hermano. Hija de los venerables titanes Hiperión y Ti, portaba en su esencia la grandiosidad de un linaje primordial. Ella era el eslabón luminoso que unía la visión y el brillo de su padre con la resplandor de su madre, un fragmento viviente de la propia creación, junto a Helios, el sol que todo lo ve, y Selene, la etérea dama de la noche, conformaba la tríada cósmica del tiempo. Un trío inseparable, cuyas existencias marcaban el pulso mismo del universo, desde el alba hasta el ocaso, y de nuevo al manto estrellado. No solo de la luz y el tiempo era su dominio, pues su ser contenía la chispa de la vida misma, capaz de engendrar fuerzas que gobernaban los reinos celestes y terrenales. De su unión con Astreo, el titán crepuscular, nacieron los poderosos vientos ambóreas, que traía el gélido aliento del norte. Noto, portador de las lluvias del sur, Euro, con sus tempestuosos soplos del este, y Céfiro, el gentil mensajero del oeste, juntos dieron vida a las innumerables estrellas que adornaban el firmamento. Entre ellas, la más preciada de sus hijos, Eósforo, la brillante estrella de la mañana, un eco personal de su propia luz que precedía su aparición. Cada nuevo día, en cada amanecer, mientras el mundo se sacudía de su letargo, Ios no solo anunciaba la llegada de la luz física, sino que infundía en el aire una sensación de renacimiento, una oportunidad para el nuevo comienzo. Era la encarnación de la transición, el umbral entre lo que fue
y lo que será un recordatorio constante de que, sin importar las sombras que la noche pudiera haber traído, el deseo de la luz siempre prevalecería, prometiendo una nueva oportunidad con cada despliegue de sus alas etéreas. Sin embargo, más allá de este deber cósmico, de esta danza eterna con la oscuridad y la luz, latía en el corazón de Íos una complejidad que pocos mortales, y quizás ni siquiera algunos dioses, lograban comprender. Cada amanecer que ofrecía al mundo, cada rayo de esperanza que sus dedos rosados desplegaban, era también un espejo de su propio anhelo, una búsqueda incesante de la plenitud que el universo entero parecía encontrar en su despertar. Porque la vida de la diosa de la aurora, a pesar de su resplandor y su rol primordial, no era un lienzo inmaculado de dicha perpetua. Estaba tejida con hilos de una pasión tan ardiente como el sol que ella anunciaba, pero también teñida con las sombras de amores intensos y a menudo irremediablemente trágicos. Su inmortalidad no la eximía del dolor, sino que por el contrario lo magnificaba, condenándola a recordar y revivir cada pérdida con la ineludible llegada de cada nuevo día. Su corazón, tan vasto como el propio cielo, albergaba una capacidad infinita para amar, una sed de conexión que la impulsaba hacia mortales y dioses por igual. Pero en esa misma inmensidad residía la semilla de su sufrimiento. Para ellos, el amor era una fuerza tan elemental y descontrolada como los vientos nacidos de su propio seno, capaz de elevarla a las más sublimes cumbres de la dicha y, al mismo tiempo, precipitarla a abismos de desesperación. Así, mientras desplegaba la luz y la promesa para el mundo, Íos también llevaba consigo el eco de sus propios amaneceres y atardeceres personales, una colección de memorias que, como las estrellas de la mañana, brillaban con un esplendor agridulce. Cada resplandor de sus alas contenía no solo la promesa del nuevo día, sino también el tenue lamento de lo que había sido y el anhelo de lo que nunca podría ser. Quizás la más amarga de estas melodías resonaba en el recuerdo de Titono, el apuesto príncipe de Troya, cuya belleza mortal había encendido en el corazón de Íos una llama tan voraz que amenazó con consumir su propia luz. Él era un mortal, frágil y efímero, y la diosa no pudo soportar la idea de que la muerte pudiera arrebatarle aquello que había jurado amar por encima de los límites del tiempo, en su pasión desmedida, en su deseo de preservar la felicidad efímera de sus brazos. Íos concibió un plan que creyó infalible, una súplica desesperada ante el mismísimo Zeus para que la eternidad se inclinara ante su amor. El rey de los dioses, conmovido por la intensidad de su ruego, o quizás divertido por la audacia de una diosa primordial tan poderosa, suplicando por un mortal, accedió a su deseo Antitono. Sería inmortal. La muerte no lo reclamaría. Yuenu eku, stasis brevu. Una victoria pírrica inundó el corazón de Íos, cegándola a la letra pequeña de su petición. En su prisa por asegurar su presencia eterna, olvidó un detalle crucial. Una cláusula silente en el contrato del destino no pidió para él la juventud eterna. La omisión, una mota casi invisible en el vasto lienzo de la inmortalidad, se convertiría en el telón de fondo de su mayo ere tragedia. Con los años, la cruel verdad comenzó a desplegarse como una sombra sobre su dicha. Íos, inmutable y radiante, observó con un dolor que superaba cualquier herida física como Titono, su amado, envejecía. Sus cabellos se encanecieron, su piel se arrugó, su voz se volvió un susurro frágil, y su vigor se desvaneció hasta convertirse en una mera sombra de lo que fue. La inmortalidad, desprovista de juventud, se reveló como una condena. Una prisión de carne y espíritu que lo atrapaba en un ciclo perpetuo de deterioro, incapaz de morir y condenado a la decrepitud. Dios lo cuidó con el corazón desgarrado, su amor transformado en compasión. Pero la escena de su amor marchito era un tormento diario.
Finalmente, incapaz de soportar la visión de su amado convertido en una cáscara hueca, un suspiro de lo que una vez fue, Íos lo transformó. Dejó de ser el príncipe de Troya para convertirse en la cigarra, un ser minúsculo y ruidoso, condenado a una vida perpetua. Sí, pero insignificante y sin la gloria de su pasado. Su canto, un zumbido incansable y estridente, resonaría por siempre en los oídos de la diosa cada amanecer, un eco constante de su amor malogrado, un recordatorio viviente de cómo la inmortalidad, sin la sabiduría de la juventud eterna, se convertía en la burla más cruel del destino. Esta dolorosa lección, la primera de muchas, grabó a fuego en el alma de Íos la amarga verdad de que ni siquiera el amor más puro podía doblegar por completo las implacables leyes del cosmos, pero incluso el más amargo de los lamentos no podía apagar la llama inextinguible de la pasión que ardía en el corazón de Íos, a pesar del dolor persistente por Titono y la cruel lección grabada en su alma. La diosa de la aurora era, por naturaleza, una fuerza de vida. Un torbellino de emociones que buscaba desesperadamente la plenitud. Su existencia era un ciclo de dar luz y de anhelar conexión. Y así, con el paso de incontables amaneceres, sus ojos se posaron en otra figura que por su grandiosidad y su espíritu indomable prometía un nuevo idilio, una nueva oportunidad para que su corazón hallara eco. Fue así como Orión, el cazador gigante de legendaria belleza y fuerza sobrehumana, cruzó el camino de la diosa, hijo de Poseidón. Su figura imponente dominaba los bosques y las costas. Su arco era infalible y su habilidad con la lanza incomparable. Íos, acostumbrada a la delicadeza efímera de Titono, se sintió arrastrada por la vitalidad cruda de Orión, por la salvaje libertad que emanaba de cada uno de sus movimientos. No era el amor apacible que había intentado preservar, sino una pasión tan elemental como la tormenta, tan desatada como los vientos nacidos de su propio seno. Ella lo raptó, llevándolo a la isla de Dilos o Siria, y por un tiempo el mundo vio a la aurora ascender con un brillo aún más intenso. Un reflejo de la dicha que la diosa encontraba en los brazos del titán cazador. La diosa se sumergió en este amor con la misma intensidad con la que desplegaba el día con Orión. Íos descubrió una conexión más terrenal, más vibrante, que contrastaba con la melancolía del destino de Titono. Juntos compartían las vastas extensiones del cielo y la tierra, y cada amanecer que Íos pintaba en el firmamento parecía danzar con la energía del formidable cazador. Sin embargo, una vez más, la felicidad de la diosa de la aurora no pasó desapercibida, ni fue aceptada universalmente. Este romance, audaz y deslumbrante, despertó la furia de Artemisa, la casta diosa de la caza y protectora de los animales, quien consideraba a Orión como su compañero y protegido, y no toleraba el despliegue de su amor con otra deidad, y menos aún con la resplandeciente Íos, a quien veía con una mezcla de celos y desdén por sus continuos devaneos amorosos. La ira de Artemisa, tan fría y letal como sus flechas plateadas, no se hizo esperar. De una forma u otra, ya fuera por un engaño sutil que involucraba un desafío o por una traición directa instigada por un escorpión gigantesco. La diosa de la luna y la caza causó la muerte de Orión, el cazador invencible, la personificación de la fuerza bruta y la belleza salvaje, pereció bajo la mirada impotente de Íos. Su cuerpo, aunque inmortalizado por Zeus en las constelaciones, para que su leyenda nunca se extinguiera, fue arrebatado de sus brazos, dejando a la diosa con un vacío tan vasto como el cosmos. Una vez más, el amanecer se tiñó de rubor y de lágrimas, y el eco de un amor perdido resonó en el alba, recordando a Íos que incluso las pasiones más ardientes podían ser extinguidas por la fría mano del destino y la implacable voluntad de otros dioses. Las lágrimas de Íos, saladas como el rocío matutino, se mezclaban con el rubor del amanecer, tiñendo el cielo de matices carmesíes y púrpuras que el mundo interpretaba como la majestuosidad del alba, ignorante de la pena
que la diosa cargaba en su corazón. La pérdida de Orión, tan abrupta y cruel como la de Títono, se sumó a la colección de cicatrices invisibles que marcaban su inmortalidad. Cada amanecer, la luz que ella tan generosamente ofrecía parecía también un implacable recordatorio de la oscuridad que sus pasiones le habían traído. ¿Acaso su destino era amar con tal intensidad solo para ver a sus amados arrebatados, ya sea por el paso inexorable del tiempo o por la ira celosa de otros dioses? Pero Íos, la eterna renovadora, no podía permanecer en la desesperación por mucho tiempo. Su propia esencia era un canto a la vida, una promesa de nuevos comienzos. Y su corazón, a pesar de las heridas, latía con la misma fuerza que impulsaba el sol cada día. Su belleza etérea, su resplandor irresistible y la profunda soledad que la acompañaba en su arduo deber, la impulsaban a buscar de nuevo la conexión, a soñar con un amor que pudiera, al fin, trascender el dolor y la fugacidad. Su mirada, acostumbrada a barrer los confines del mundo, seguía buscando aquel eco que complementara su propia luz. Fue así como, en el vibrante paisaje de la antigua Atenas, la diosa posó sus ojos sobre Céfalo, un héroe mortal de linaje noble y una reputación intachable. No era un rey ni un gigante, sino un joven cazador conocido no solo por su destreza en el bosque, sino, y quizás más intrigante para Eos, por la inquebrantable fidelidad que profesaba su esposa, Procris. Esta virtud, tan rara y preciada, despertó en Íos una curiosidad intensa, una esperanza de que tal pureza de espíritu pudiera ser capaz de un amor tan duradero como el suyo propio, o quizás una sutil necesidad de poner a prueba la verdadera fortaleza de un vínculo mortal frente a la seducción de una diosa primordial. Así, una mañana, mientras Céfalo se afanaba en su cacería, el aire se llenó de un perfume embriagador y una luz inmaterial lo envolvió. Íos, en un acto de divina audacia que ignoraba cualquier convención, lo raptó directamente de la tierra, elevándolo en sus brazos etéreos hacia sus moradas celestiales. Ella, la que abría las puertas del día, lo llevó más allá del velo del amanecer, a un reino donde la luz era eterna y las estrellas, testigos silenciosos, se preparaban para presenciar el siguiente capítulo de sus pasiones, esperando ver si el corazón de este mortal podría finalmente resistir la inmensidad de su amor, o si, como tantos otros, sucumbiría a una prueba de lealtad que pondría en manifiesto la esencia misma de su ser. En las etéreas moradas de Íos, donde los colores del amanecer eran la propia atmósfera y el silencio solo era roto por el suave aleteo de las alas de la diosa, Céfalo se encontró desorientado. Sus sentidos mortales luchaban por comprender la magnitud de la luz y la belleza que lo rodeaban, pero nada rivalizaba con la presencia de Íos. Ella, envuelta en un resplandor que no quemaba, sino que acariciaba, con sus ojos que reflejaban la inmensidad del cielo. Le ofreció un amor que prometía trascender los límites de su existencia terrenal. Le habló de una vida sin fin a su lado, de la gloria de compartir el éter y las estrellas, de ser el consorte de la aurora misma, un privilegio que pocos, ni siquiera entre los dioses, podrían imaginar. Eos desplegó ante él su encanto más potente, el mismo que había subyugado a reyes y titanes. Sus palabras eran como el néctar, sus caricias, la suave brisa matutina, y su promesa, el aliento de la inmortalidad. Le susurró como la mortalidad era una prisión, cómo su amor podría liberarlo de la inevitable decadencia, ofreciéndole una existencia donde cada amanecer sería una renovación de su propia dicha. Ella, que había olvidado pedir la juventud eterna para Títono, ahora proyectaba en Céfalo la esperanza de un amor completo, libre de las sombras del tiempo, una unión donde su propia luz hallaría su complemento. Pero Céfalo, a pesar del abrumador esplendor y la innegable tentación, permaneció inquebrantable. Sus ojos, aunque deslumbrados por la diosa, veían más allá del éter, hacia la imagen de su amada Procris. Con una voz firme, aunque teñida por el respeto que inspiraba la deidad, rechazó su generosa oferta. Mi corazón pertenece a Procris, declaró, con una honestidad que resonó
en el vasto silencio celestial. Su fidelidad es mi escudo, su amor, mi más preciado tesoro. Ni la inmortalidad ni la gloria de compartir vuestro lecho podrían desdibujar su rostro de mi alma. ¿Preferiría la muerte mortal que la eternidad sin ella? La respuesta de Céfalo sorprendió a Ios, acostumbrada a que mortales y dioses sucumbieran a su encanto o a sus dones. La genuina e inquebrantable lealtad del cazador despertó en ella una mezcla de admiración, frustración y quizás una nueva punzada de la vieja melancolía. Su corazón, que había anhelado un amor tan puro y duradero, se encontró con una barrera inexpugnable, un amor mortal que rivalizaba con la intensidad de los dioses. La diosa de la aurora, que cada día disipaba las sombras. Se encontró por primera vez con una sombra que no podía disipar a la fidelidad inquebrantable de un mortal hacia su esposa. Una idea audaz y un tanto cruel comenzó a germinar en la mente de Ios. Una última prueba para comprender la verdadera naturaleza de ese vínculo que ella no podía romper. Una amarga sonrisa curvó los labios de Ios, una expresión inusual que combinaba la frustración de la diosa rechazada con la astuta perspicacia de la inmortal que había presenciado milenios de debilidades mortales. Erue inku, ebran tabruriru, taddori ishi, faro anke, digna de admiración. Era también un reproche tácito a su propia capacidad de seducción. Un desafío a la idea de que su amor, al igual que su luz, era irresistible. No podía simplemente dejar ir al mortal que había osado preferir una unión terrenal a la inmortalidad. A su lado, el rechazo, en lugar de apagar su deseo, había encendido en ella una chispa de picardía, una necesidad de comprender, o quizás de poner a prueba, la verdadera profundidad de aquel vínculo que la había superado. Mortales, murmuró Ios con una voz que era a la vez un suspiro y un silbido etéreo. Su amor es tan frágil como las hojas que se lleva el viento del otoño, tan voluble como las sombras que persiguen a la luz. Creéis en la eternidad de vuestros sentimientos, pero vuestros corazones, tan a menudo, no son tan firmes como declaráis. Sus ojos, que habían visto el ascenso y la caída de imperios, se fijaron en Céfalo. ¿Estás tan seguro de que Procris, después de tu prolongada ausencia, ha mantenido una fidelidad tan férrea como la tuya? ¿Acaso el tiempo, ese mismo titán que yo disipo cada día, no ha tejido nuevas redes en su corazón, sembrado nuevas dudas en su mente? La semilla de la desconfianza, sutil y venenosa, se había plantado. A pesar de su inquebrantable amor por Procris, la pregunta de la diosa taladró la mente de Céfalo, una duda que, una vez nacida, era difícil de sofocar. Ios, observando la imperceptible vacilación en sus ojos, sabía que había encontrado la grieta. Si realmente deseas probar la solidez de vuestro amor, continuó la diosa, su voz ahora un susurro sugestivo, permíteme ayudarte. Te transformaré, te daré la apariencia de un extraño, de un viajero rico y fascinante. Podrás regresar a Atenas, a tu hogar, y poner a prueba la verdadera naturaleza de la lealtad de tu amada. Solo entonces sabrás si tu sacrificio por ella es realmente digno de su inquebrantable devoción. Y así, con un simple gesto de sus dedos rosados, la diosa de la aurora envolvió a Céfalo en una luz iridiscente. En un instante, el apuesto cazador ateniense se disolvió y se reformó, emergiendo como un hombre diferente y más viejo, con vestiduras lujosas y un rostro desconocido para su propia esposa. La diosa lo devolvió a la tierra, no sin antes susurrarle al oído palabras que resonarían en su alma como una maldición. Recuerda, Céfalo, la verdad siempre sale a la luz con el amanecer. Y a veces, esa verdad es más cruel que cualquier sombra. El cazador, ahora un impostor en su propia vida, regresó a Atenas, no con la alegría de un reencuentro, sino con el peso del engaño y la terrible incertidumbre que la diosa había sembrado, preparado para ejecutar la cruel prueba que Ios había ideado para él y para Procris. El peso del engaño era más denso que cualquier manto de noche, y el aire de Atenas, una vez familiar y reconfortante,
se sentía extraño bajo su nueva piel. Céfalo, ahora un enigmático forastero con el rostro de un hombre mayo R y la vestimenta de un mercader opulento, deambuló por las calles que conocía como la palma de su mano. Cada paso era una puñalada silenciosa, una traición a sí mismo y a la mujer que amaba. La voz de Ios, cargada de una insidiosa sabiduría, resonaba en sus oídos. La verdad siempre sale a la luz con el amanecer, y a veces esa verdad es más cruel que cualquier sombra. Sus ojos, acostumbrados a buscar las huellas de la casa, ahora se posaban en su propio hogar. Una silueta que le era extraña y dolorosamente querida, mientras el miedo y la terrible curiosidad luchaban en su corazón. Con el alma hecha un nudo, Céfalo se acercó a su casa. Allí, en el umbral, apareció Procris, su amada, inmersa en las tareas cotidianas. Su belleza, realzada por la gracia de la inocencia, golpeó a Céfalo con una fuerza arrolladora. No la había olvidado. Al contrario, la distancia y la estratagema de la diosa solo habían intensificado su imagen en su mente. Disfrazado, comenzó su cruel cometido. Con una voz que no era la suya, le habló con la elocuencia de un viajero experimentado, ofreciendo hospitalidad y, de manera sutil, insinuando las riquezas que portaba, como si el destino lo hubiera guiado hasta ella. Los ojos de Procris, aunque amables, no mostraron el menor rastro de reconocimiento. Su corazón, esperanzado por el regreso de su esposo, no sospechaba que el hombre frente a ella era su propia perdición. Día tras día, la presencia del viajero se hizo más constante y sus ofrecimientos más descarados. Céfalo, con cada regalo de joyas resplandecientes y promesas de una vida sin preocupaciones, sentía como una parte de su alma se astillaba. Le hablaba de una existencia de lujo en tierras lejanas, de un amor que podía liberarla de la espera y la incertidumbre, de una pasión que, a diferencia de su esposo desaparecido, no la abandonaría. Su propia voz, la de un impostor, pintaba un cuadro tan tentador que temblaba al escucharlo, rezando para que Procris no sucumbiera. Cada vez que ella rechazaba sus avances con una firmeza que lo enorgullecía y aliviaba, un resquicio de esperanza se abría en su pecho. Pero Ios, con su implacable ojo divino, no había terminado su juego. Y Céfalo sabía que la prueba apenas había comenzado. El tiempo, una cruel ironía para Céfalo en su disfraz, se estiraba en una agonía lenta. La riqueza que prodigaba no tenía límites. Joyas que rivalizaban con el fulgor del amanecer, sedas traídas de Oriente y promesas de seguridad y amor eterno. Un amor que, a diferencia del suyo, no la abandonaría en la incertidumbre. Cada día, la presión se intensificaba. Los susurros de una vida sin penurias ni esperas se volvían más seductores, atacando la fortaleza de Procris desde ángulos que el honor y la lealtad de un cazador nunca habrían imaginado. Céfalo, observando la sutil transformación en el rostro de su esposa, el cansancio en sus ojos por la espera, la melancolía por su ausencia, la tentación de una vida más allá de la soledad, sentía el abismo de su estratagema abriéndose bajo sus pies. Su esperanza inicial, LAFI, y NLA Inc., Ebran Tabruril, Taddodi, y Procris, comenzaba a desdibujarse bajo el peso de su propia cruel manipulación. Una tarde, mientras el sol se ponía tiñendo el cielo de los colores que solo Ios podía invocar, Procris, sentada junto al viajero, dejó escapar un suspiro que a Céfalo le dolió hasta lo más profundo del alma. Mi esposo partió hace tanto tiempo, murmuró, con la mirada perdida en el horizonte. Mi corazón lo anhela, pero el invierno de la soledad es largo y el futuro incierto. ¿Podría acaso el amor, sin la presencia constante, resistir la erosión del tiempo? ¿Podría la esperanza, sin un ancla, no desvanecerse en el olvido? No era una capitulación, pero sí una grieta, una rendija, por donde la duda y el agotamiento comenzaban a filtrarse. La firmeza de antes, aunque aún presente, se había teñido de una vulnerabilidad que el verdadero Céfalo habría consolado con la ternura de su abrazo, pero que el impostor debía explotar. El viajero,
con una voz ahora más grave y cargada de una compasión fingida, se inclinó hacia ella. Mi señora, la vida es un don precioso y el amor un fuego que necesita alimentarse. Vuestro esposo podría no regresar. El destino es caprichoso. Pero yo os ofrezco una llama que no se apagará, una mano que no os soltará, una existencia de dicha y compañía que os alejará de las sombras de esta espera interminable. Decidme, ¿es vuestra fidelidad tan férrea que os condena a una vida de anhelo por un fantasma? ¿Cuándo la plenitud os llama a vuestro lado? La pregunta pendió en el aire, densa como el incienso. Procris lo miró a los ojos, y en ese instante en el que su rostro se debatía entre la lealtad y el desesperado anhelo de afecto y seguridad, Céfalo sintió el amargo triunfo de la diosa en la prueba, cruel e inexorable. Estaba a punto de alcanzar su punto culminante. Procris, con el corazón desgarrado entre la lealtad y la creciente desesperación, levantó una mano temblorosa. En sus ojos se mezclaban las lágrimas no derramadas por su esposo con el brillo engañoso de la promesa. Un nudo de angustia se formó en la garganta de Céfalo al verla tambalearse, al notar cómo la fortaleza que tanto admiraba comenzaba a resquebrajarse bajo la incesante embestida de la soledad y la tentación. No sé, susurró, su voz apenas audible. He esperado tanto, y mi corazón se agota. Es un pecado desear consuelo, desear una mano que me guíe de nuevo hacia la luz, cuando la mía propia se desvanece. La pregunta no era para el viajero, sino para el destino, para el recuerdo de su esposo ausente. Pero para el hombre disfrazado, era la confirmación de su peor temor. La herida autoinfligida más profunda. No pudo soportar más el simulacro. La visión de la desesperación de su esposa, la inminente rendición de su fe, fue una tortura que superó con creces cualquier seducción de Ios. Con un grito ahogado de rabia y autodesprecio, Céfalo rasgó las lujosas vestiduras de su disfraz. La ilusión impuesta por la diosa se disolvió en un destello de luz, revelando al verdadero Céfalo, el cazador, con sus ropas sencillas y su rostro ahora contorsionado por el dolor. ¡Soy yo, Procris!, exclamó, con la voz quebrada. Soy Céfalo. Y he sido el más necio y cruel de los hombres. Una diosa me indujo a esta prueba infame y ahora he destruido lo más sagrado que poseía. El rostro de Procris pasó de la confusión al shock y de este a una furia helada que congeló la sangre en las venas de Céfalo. Sus ojos, antes llenos de melancolía, ahora ardían con un fuego de traición. ¡Céfalo!, gritó, y su voz llevaba el eco de un corazón destrozado. Así es como regresas, no como mi amado esposo, sino como un verdugo que viene a destruir mi honor con un cruel engaño. ¿Una diosa te ha engañado, dices? ¿O es que tú mismo, en tu orgullo masculino, dudaste de mi amor, de mi lealtad, y preferiste verme caer para confirmar tu propia vanidad? Su mano se levantó, no para acariciarlo, sino para abofetearlo, pero el gesto se detuvo a medio camino, paralizado por la inmensidad de la herida. Con un gemido de dolor y rabia, Procris se alejó de él, corriendo hacia la noche, dejando a Céfalo solo en el crepúsculo, con el corazón hecho jirones por la verdad que Ios había vaticinado, a una verdad más cruel que cualquier sombra. Y ahora, la luz del amanecer le traería solo el amargo sabor de su propia destrucción. Si te ha gustado la obra y quieres continuar con el relato, en la descripción del video puedes acceder a la compra completa del libro, en sus diferentes formatos. Tu apoyo es fundamental para seguir creando contenido. Únete a la comunidad y sé parte de esta emocionante aventura.